ini, Aula F98 Pro. Yuk kita lihat isi dalam boxnya apa aja nih. Kita dapat kartu panduan fitur, ada buku manual, lalu ada Type-C. Nah, kita udah dapat pembersih keycaps dan juga puller nih. Nah, buat sikatnya sih lumayan banget, jadi nggak usah beli lagi. Lalu yang berikutnya kita udah dapat extra switch ya. Ini switchnya menggunakan ice crystal linear nih, jadi silent gitu, suaranya agak creamy talky gitu guys. Nah, ini udah dapat mika penutup keyboardnya biar nggak debuan. Nah, ini unitnya guys ya, cakep banget asli. Pertama kali Kobotak ngeliatnya keren banget, elegan banget. Nah, makin kelihatan ganteng karena 98 keys plus keycapsnya yang transparan nih. Nah, bodi bagian belakangnya menggunakan plastik ABS yang solid. Nah, kita coba nyalain aja langsung guys ya. Kita lihat nih, di sini udah menggunakan full LED di bagian samping dan juga pastinya di keycapsnya ya. Nah, kita dengerin suaranya nih. Wah, gila enak banget ya, suaranya tuh nggak terlalu berisik, terus karakternya kayak talky terus creamy gitu guys. Wah, ini lightingnya keren-keren banget dan banyak banget guys ya, bisa kalian pilih aja nanti di layar LCD-nya pakai knobnya nih, kalian puter-puter aja guys ya. Ini bener-bener, wah gila sih, keren banget sih guys ya. Aula F98 Pro ini udah triple connection dan dongle-nya ada di bagian belakang nih guys. Dongle-nya udah magnet jadi nggak perlu takut hilang nih guys. Nah, kaki di bagian belakangnya udah tebal dan juga kokoh banget nih guys. Bodi belakangnya menggunakan plastik ABS yang tebal. Ini on off-nya ya guys ya, di bagian bawah nih. Nah, ini ada tulisan Aula dan lain sebagainya nih. Nah, ini ya full LED di bagian samping yang keren banget. Nah, di pojok kanan atas ada LCD dan juga knob untuk ngatur lighting dan lain sebagainya nih. Bisa kalian setting aja langsung pakai knobnya. Nah, seperti itu kurang lebih secara singkat Kobotak bisa sampein. Gimana menurut kalian? Suka atau enggak nih? Kalau kalian suka dan pengen beli, bisa langsung beli di keranjang bagian bawah kiri. Ada harga spesial buat kalian, jangan sampai kehabisan. Beli sekarang, mainkan.